Yog koj xav tias ntshai yog mus online ces yus tsum tau muag xws li mi fawm ho yog xws li tej khoom kws pleev ua zoo nkauj, ho tej khoom kws yam tshuaj tej yam tshuaj ces tis nyiaj tsis yog. Yog online no mas txawm tias ib yam dab tsi dab tsi los dab tsi los yeej tau, tsuas yog koj muag rau hauv Facebook thiab rau internet ces yeej yog tag nrho yog online na. Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no kuv Hwj Xyooj kuv rov qab los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob huab cua yom. Hnub kuv muaj nqe lus qhia rau peb cov neeg kws xws li tsis tau nkag siab online thiab offline yog dab tsi yom. Nws kuv hnov lawv tej hais tias muag khoom rau hauv huab cua, muag khoom online no nws kuv tsis nkag siab meej yom. Tsis nkag siab meej tias yog qhov tias pheej xav tias muag khoom online thiab muag khoom Facebook ces koj yuav tsum tau muag rau sab xws li muag tshuaj pleev ho xws li nyob laj mi fawm yom. Qhov no tsis yog ne yom. Online no yog hais tias koj paub lawm tsis ua cas, tab sis yog koj tsis tau paub kuv qhia meej li no xws li online txawm tias yog khoom noj khoom haus dab tsi los koj yeej muag rau hauv huab cua rau hauv internet no thiaj yog online yom. Xws li ví dụ xws li piv txwv xws kuv tus kheej yom, nyob thaj tsam teb chaws kuv nyob no yom, xws li kuv xav haus ib lis kas fes, ib khob kas fes los kuv tsuas muab lub xov tooj nias nias kiag hauv qhov chaw kws nyuam muag ntawd ces 5 fuv los yus yeej tau haus, yog tias xav noj npeev dab tsi ces yus nias kiag hauv 5 fuv yus muab noj kiag yom. Koj tsis tau mus yuav tus li, txawm tias koj yuav ib kiab nqaij tsi los koj nias kiag hauv qhov kws nws pub muag ntawd, 5 fuv koj txais tau yom. Nws txhais tau tias muag online yom. Xws li muag nqaij muag zaub txhua yam los muag online li ntawd yom. Yog koj xav tias ntshai yog muag online ces yus tsum tau muag xws li mi fawm ho yog xws li tej khoom kws pleev ua zoo nkauj, ho tej khoom kws yam tshuaj tej yam tshuaj ces tis nyiaj tsis yog. Yog online no mas txawm tias ib yam dab tsi dab tsi los dab tsi los yeej tau, tsuas yog koj muag rau hauv Facebook thiab rau internet ces yeej yog tag nrho yog online na. Vim tias tshuav peb txhia yom, peb txhia cov kws ib yam li twb muaj kev kawm siab tej nkag siab xws li cov kws tsis muaj kev kawm siab ho yog tej tus tsis tau paub txog tej no ntau nws pheej xav tias hnov tias ua laj lus huab cua thiab npab hauv online ces yuav tsum tau muag tej khoom xws li mi fawm ho yog xws li tej khoom kws me me no yom. Qhov no yog ib qho rau cov kws muag khoom online yom. Ua tsaug ntau koj twb pab kuv saib zaj video txog txij no yom, muaj qee twg thiab qhov twg pab tau ntawm koj tus kheej thov koj xub like thiab chia sẻ sab hauv yom. Ua tsaug ntau koj twb pab xub like thiab chia sẻ, peb rov qab txuas ntxiv mus. Qhov no kuv xav tias yog koj tsis nkag siab hnub kuv hais meej na, txawm tias koj muag ib yam dab tsi los koj yeej muag tau tag nrho online na. Xws li koj muag zaub muag nqaij muag qaib muag os txiv hmab txiv ntoo los koj yeej muag tau tag nrho no. Xws li thaum ub, thaum xab maim thaum ub yom, luag tej muaj ib co txiv hmab txiv ntoo zoo ib yam li tab sis nyob pem hav zoov pem teb deb deb lawm, thaum no luag tej paub tsis txog yus thiaj tsis muaj neeg pom ces koj yeej muag tsis tau yom. Yog xab maim no ces koj muaj muag online ces ib yam li koj mus thaij duab thiab koj ua movie thiab koj tham txog thiab koj xa mus rau sawv daws saib thiab no ces lawv twb pom tias o peb nyiam rau koj cov txiv hmab txiv ntoo thiab koj xa tuaj rau peb no ces txhais tau tias koj muag tau online yom. Xab maim no tsis txhawj txawm tias koj nyob teb chaws twg teb chaws yom, xws li kuv nyob qab teb no tab sis yeej muag khoom rau qaum teb txhua thaj tsam txawm tias deb npaum li cas lub zog toj siab li cas los yeej mus txog tau tag nrho, tsuas tias ib niag qeeb zog xwb, tsuas li ntawd xwb yom. Yog koj nyob ze ze nrawm nrawm xwb tsuas li ntawd xwb yom. Hnub no kuv muab qee lus me me no hais rau koj, yog hais tias koj tsis nkag siab ces kuv hais me me no koj maj mam xav hais ua li cas thiaj yog kuv hais no puas haum koj, yog haum thiab thov koj pab xub like chia sẻ sab hauv kuv thiaj muaj lub dag lub zog ua tsuaj ntxiv mus thiab kuv los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus li na.